Bueno, vamos a iniciar una clase práctica sobre sistema respiratorio. Empezamos haciendo auscultación pulmonar y vamos a dar algunas pautas. La auscultación pulmonar es la técnica exploratoria que a través del uso del estetoscopio nos permite evaluar el paso del flujo del aire por el árbol tráqueo-bronquial. Nos ayuda a evaluar el estado en que están los pulmones y también del espacio pleural. ¿Cuáles son los objetivos para hacer esta práctica? En primer lugar, aprender a auscultar los pulmones en los animales. Segundo, aprender a identificar los diferentes ruidos respiratorios. Tercero, aprender a diferenciar los sonidos normales de los anormales, además de analizar la tabla de valores normales de la frecuencia respiratoria y compararlos con los hallazgos que tuviéramos cuando hacemos la auscultación. Empezamos con los ruidos respiratorios normales. Dentro de los sonidos o ruidos respiratorios normales tenemos el sonido bronquial, el sonido broncovesicular, el sonido murmullo vesicular, que son los tres sonidos normales que produce el pulmón. Para ello utilizamos el estetoscopio y escuchamos. Empezamos mencionando el sonido bronquial. Muy bien, este sonido es el sonido bronquial, es producido por el paso del aire a través de la tráquea. Como pudieron escuchar, es un sonido profundo, fuerte, en el que la expiración resulta más larga que la inspiración. Luego tenemos el sonido broncovesicular. Bueno, este sonido broncovesicular, como ustedes han podido apreciar, se escucha al auscultar sobre las vías aéreas grandes. Es un sonido de mediana intensidad y duración, que se encuentra audible tanto en la inspiración como en la expiración. Es decir, que se produce tanto en la inspiración como en la expiración. Tenemos el tercer sonido, que es el murmullo vesicular. Este ruido se percibe en todas las partes del pulmón que esté en contacto con el tórax. Se ausculta en el tórax posterior a nivel del vértice, partes media y base de los pulmones. Se origina por la entrada de aire hacia los alvéolos pulmonares durante la inspiración. Bueno, esos son los sonidos, los que hemos escuchado, son los sonidos normales y podrán ustedes decir, pues, o pensar, por ejemplo, de que no es tan fácil escuchar. Tenemos que pensar que el animal tiene pelaje y entonces este pelaje un tanto dificulta el poder escuchar perfectamente. Además, estos sonidos que ustedes han escuchado, pues están un poquito aumentados para que puedan apreciarse cómo es que se produce, ¿no? También para ello vamos a escuchar rápidamente unos sonidos de tipo patológico para poder diferenciarlos de los normales que hemos escuchado anteriormente. También estos sonidos patológicos o sonidos se los llama sonidos adventicios o ruidos adventicios, que son sonidos superpuestos a los ruidos que se generan en una respiración normal. La aparición de estos sonidos o ruidos anormales significa que hay una patología, ya sea aguda o crónica a nivel de pulmón. Dentro de los sonidos o ruidos patológicos tenemos el roncus, los estertores, las sibilancias, el roce pleural y el estridor, que son los más comunes que se escuchan cuando hay una patología a nivel pulmonar.
Bueno, como ustedes han podido apreciar, este sonido que han escuchado es un sonido patológico y se lo llama roncus. Estos ruidos se producen cuando el aire queda obstruido o cuando el flujo del aire se vuelve áspero a través de las vías respiratorias. Estos sonidos pues parecen ronquidos, ¿no? Y estos roncus se producen cuando hay secreciones dentro del bronquio. Las causas más comunes para que se produzcan los roncus son el asma, la bronquitis, la bronconeumonía, la tuberculosis pulmonar, entre las más principales. Bien, tenemos otros sonidos patológicos, los estertores. Estos estertores son sonidos chasqueantes, burbujeantes y estrepitosos en los pulmones que se escuchan al inhalar, es decir, cuando el aire abre los espacios aéreos cerrados. Se pueden clasificar en húmedos y secos. Los húmedos son originados por la presencia de líquido en el alveolo. Ese es un estertor seco. Bueno, los húmedos son originados pues, por la presencia, puede ser de moco, de sangre en el caso de haber una hemorragia, de pus, como en el caso de las pulmonías, o por edema de origen cardiogénico, es decir, cuando hay una insuficiencia cardíaca congestiva. En cambio, los estertores secos son debidos a enfermedades intersticiales difusas a nivel de pulmón, como por ejemplo la fibrosis quística. Las sibilancias son sonidos de timbre agudo. Como pudieron apreciar, es parecido a un silbido, es producido por el paso del aire a través de las vías aéreas estrechadas. Se producen cuando hay un broncoespasmo, es decir, cuando se estrecha la luz de las vías respiratorias. Las causas más comunes son el asma, la neumonía, la bronquitis y la bronquiolitis. Tenemos otros ruidos patológicos, el estridor. El estridor son ruidos o sonidos agudos, inspiratorios producidos en las vías respiratorias altas. Se escuchan con mayor intensidad en el área cervical que en la cavidad torácica. Es frecuente un origen laríngeo o faríngeo. Dentro de las causas más comunes es la presencia de un cuerpo extraño a nivel diríamos, prácticamente de faringe, epiglotitis y cáncer bronquial principalmente. Luego tenemos el frote pleural. El frote pleural es producido por la presencia anormal de líquido entre las dos superficies pleurales. Se produce por la fricción de la pleura parietal con la visceral. No se olviden que dentro de estas dos pleuras hay una pequeñísima cantidad de líquido, pero cuando este líquido aumenta es cuando se produce justamente este frote pleural. Las causas más comunes son el derrame pleural, la pleuritis, los carcinomas pleurales. Bueno, aquí tenemos la tabla de frecuencia respiratoria de algunas especies de animales domésticos comparados también con el humano. En el bovino tenemos de 10 a 30 respiraciones por minuto, en el equino tenemos de 10 a 15 respiraciones por minuto, en canino de 10 a 30 respiraciones por minuto, en cerdos de 10 a 13 respiraciones por minuto, en ovinos y caprinos de 12 a 20 respiraciones por minuto, en aves de 12 a 36 respiraciones por minuto, en el conejo de 50 a 60 respiraciones por minuto y en el humano de 12 a 16 respiraciones por minuto. Los movimientos normales de la respiración se llaman movimientos costales.
También podemos decir, por ejemplo, cuando hay una respiración dificultosa por obstrucción, se dice que hay disnea. Disnea quiere decir que hay una respiración dificultosa. Tenemos la taquipnea o polipnea, que es la aceleración de la respiración, es decir, mayor cantidad de respiraciones por minuto. Por ejemplo, vamos a poner acá de ejemplo el cerdito. Normalmente tiene de 8 a 13 respiraciones por minuto. Para que podamos decir que este cerdito está taquipneico, o sea que está con taquipnea o con las respiraciones aumentadas, podríamos decir que está entre 10 y 30 respiraciones por minuto. Entonces, si observamos, aumentado prácticamente al doble, ¿no? O un poquito más. Y entonces decimos que este cerdo está taquipneico. Por el contrario, si este mismo cerdito que estamos poniendo como ejemplo tiene una respiración de, no sé, 5 a 12, de 5 a 8 respiraciones por minuto, entonces decimos que está bradipneico, es decir, con los movimientos respiratorios disminuidos. Eso sucede en algunos casos patológicos en los cuales puede haber taquipnea o aumento de la frecuencia respiratoria o disminución de la frecuencia respiratoria, y entonces decimos que hay una bradipnea. Gracias por su atención.